Radio. Top Radio. Šunena emisija pi romani čhib. Misafirja ano studio. Radio. Šunena o Romano Radio, Romano Avazo, Romano Avazo. Lačho dive, kamle thaj respektune šunavne, tumen sian amencar ano talasija e Radio Romano Avazoske, 107,3 megahercija. E data si 8-to marto 2021, kote e ora ano studio si 11:25 minutija, kote amen ka dikera e emisija koja soj suportimi kotar e Amerikaki ambasada, akhardo proekti Youth Deficit and Benefits from the Roma, Ashkali and Egyptian Communities, kote e tema si toj avokacija thaj lobipe, konkretno džuvlengo jeri, kote misafirja ano studio si toj Rajna Vera Galjuši Pačaku, ikona e suksesune džuvlengi ane Prizrenski komuna thaj maj buhle sar žurnalista e Romane radioneski Romano Avazo. Akaja emisija ka dikera vaš o 8-to marto, maškar themutno džuvlengo dive, kote akale surova bahtakera sa amare dajenge thaj phenjenge akava dive, pakjavipa kaj on te kamljon thaj te respektingjon, na sa adajav dive, numaj sakova dive. Lačho dive, Rajna Vera, thaj bahtalo tumenge o džuvlengo dive, 8-to marti, maškar themutno džuvlengo dive, sar phengjum maj angleder. Ov sasto, direktor, te phena tuke. Akana si moderatori. Moderatori. Sa, ov sasto kaj ulagjan akaja data, thaj te respektine mande sar jekh džuvli, ase sar daj, kote mi maj angleder vakergjan, pando vaš o 8-to marso, kote isi to jekh lačho dive, thaj ko vakergjen mange jekh surprizi, si ma pana emocije kana khuvgjen savore ano studio, thaj bahtakargjen akava dive, kote kergjen ma but lošali, thaj but baravali. Oven saste, tumen sien e amari thagarin te phena ano akava dive, thaj sakova dive sar jekh maj phuri, maj pobari amenda kola sikavena amen, sar si ton ano badžakija te nakha vaš te ova jekh lačhe žurnalista, manuša, thaj vija eka butikerutne vaš o romano komuniteti. Amen jekhatar šrda amare pučipja, kobar si lošale o džuvlja avdive, feriso tumen mothagjen vaš tumenge, numaj mothavini etra maj buhle, savo osećaj isi tumen sar jekh džuvli, thaj jekh daj, kana džanena adekuatno si ano beršesko kalendari jekh dive kova si to vaš tumenge. Va, ov sasto. Akava dive, sar phengjum maj angleder, isi to 8-to marso, ulavdo dive vaš o daja, vaš o phenja, vaš savorenge isi to, vaš o čhaja, isi to ulavdo dive. Numaj na mangla te pheno kaj a dive salde korkoro dive, ano 365 dive te ovel salde jekh ulavdi data. Akava dive mangla pe te respektingjol sa o berš, jase sa o dživdipe. Feriso jekhe diveja naj kerea odova kamipe. Prekal e daj, jase e phen, jase o čhaja kola si olen kamipe maškara peste. Akava dive dedikingjola vaš o daja, numaj mangla pe sa o dživdipe te ovel kamipa. Sa savipe. Kobar gndinena kaj tumen respektingjon e džuvlenge hakaja ane amari diz, raštra thaj konkretno maškar o amalipe romane komunitetesko? Va. Kobar respektingjona o džuvljane hakaja. Isi to pučipe, konkretno vaš amari diz. Respektingjola, numaj na ini aka boka koba šaj te respektingjol. Ani raštra thaj konkretno maškar o amalipe romane komuniteteske. Isi amen ano buderi organizacije, kaj isi o čhaja kola kerna buti. Numaj koba respektingjola odova, umlavgjola e organizacijata. Feriso kana isi to jekh stubi zoralo, ov adikarla ini o maškar šukarno. Numaj kana nasi to o stubi, kova adikala sa e manušen, o ulavgjona thaj nasi odote respekti. A eka šaj te phena kaj mangla pe te respektingjon o džuvlja, numaj ini o čhaja. Sar dikhjona tumenge kaj amare čhaja si ton butikerutne, si baro gendo e džuvljen kola lena kotor ani organizacija, ali pa be dikhi pe maj angleder amari organizacija, kote amen borina pe te la ini aver džuvljen, numaj da jekh ver o problemi si to ano kuadri, vaj ano te phenav jekh sumljajpe da dalarengo te na muken bičim pere čhaja maškaro manuša, maškaro murša te phenav but kana ovla jekh butikeripe, jekh ambiento. Odova si to sakana jekh stigma pederal o terne džuvlja, kola si olen o dadalarja? Konkretipa lava misal kana angledo jekh dekada khuvgjum pi buti. Si maj korkoro džuvli maškaro efta, jase ohto murša. Akava sine jekh badžako angle vaš mange, periso maj angleder, akale dromea, e rahmetlija Nedžip Menekše, kova dengja ma phiko sa vaht te ovav odoja džuvli vaš o respekti. Akale dromea ine o Sulejman Elšani, sine odova kova sine dela phiko mange, thaj kana ulava ine Džengizi thaj savarte. Mangava te phenav kana me khuvgjum sar džuvli. Sine ma pakjavipe ine pe do moro rom, odova ta na bistarav, kaj adikarde ma sa kana jekh familijaruno dženo. Kova na ulavde ma niso, ni jekh ver. Sine ma baro respekti. Numaj akana, o džuvlja, jase o čhaja kola kerna ani buti, isi ton pozitivno ano piri buti. Mangava te phenav pozitivno ano sakova aspekti. Džana te keren buti, thaj isi len pakjavipe ine o dadalarja. Numaj na sine odova vakti sa kana maj angleder, kana jekh džuvli bešla sine maškaro murša, thaj sine la ine jekh dar, a na ka prandingjovav, a na ka len ma, periso na sine, na si to sa kana akana. Kaj jekh džuvli la misal tiri phen jase miri čhaj konkretno, kaj kerela maškaro budere murša, numaj respekti isi olen. Odova isi to jekh pozitiviteti vaš amaro komuniteti. Akava si to jekh evolviripe ini phando tumare bukjencar, kola beršencar kergjen mareva kaj o džuvljengo eri te respektingjol maj but, thaj tumen sine odola, te phena odoja džuvli kola phaglen jekh barijera e džuvljengi, thaj pala tumende vi o aver džuvlja, respektipa ini aver butikerutnen maj angleder se tumen kote sine ton akate vaj ano aver organizacije, numaj mangava te phenav kaj ule but badžakja kaj o džuvlja akana te na hezitinen, te na ovel olen duj godja thaj te na sumljaingon kote pere murša, pere dadalarja, familijake džene kaj on našti te keren buti maškaro jekh ekipa te sine kaj si pobuderi murša. Gandinena kaj o džuvlja si len baht ano respektipe pere hakajengo, ano sar sa phengjum vi ano familijeni skele pargen but, but, but tema, akaja tema si toj but buhli, but horjuni. Te phenav, gandinena kaj si olen respektipa maškaro phralja thaj o jekh da, te phenav, kote kerela po maj baro respekti, kerela pe čhaveske, vaj pa čhajake, vakera kate ke ini vašo butikeripe, vakera ini vašo skolipe, vakera ini vašo phiripe, kaj si to haka e manušesko, kaj vi o čhaja mangla be te phiren etra, te knačingon, te phenav, vaj te pendžaren manuša, te dikhen thana, sa kana o murša sa kerna, vi ano aspekti e thanesko, ano khera kana ovla lafi, vaš te ulagjol o familijako kustikipe, vaj barvalipe. Ov sasto, pučipe isi to aka boka pe than kote isi so te vakara isi but, numaj odova akava vakti isi to but preferimo, kaj naj možina odova te vakara pobuhle. Numaj ano harno detaipe šaj te vakara tuke kaj jekh džuvli. Džuvli isi toj sa vakt sakrifica. Sar daj, sar džuvli, vaš pe fošne, vaš o rom, vaš e daj, e dat, vaš sa vakt isi toj sakrifica. Vakarava sakrifica feri so jekh džuvli, koja bajrola ano dako, dadesko kher, numaj kana prandingjola, na si ola odova tromalipe sa kana ki pi daj. Isi olen odova ačhavipe, na mekna, sa kana lamisan miri čhaj. Isi ola baro tromalipe, ini kota o dat, ini kota o phral. Isi olen odova hako. Na, amen ano amaro kher na gandina, a o Armini to čhavo, sa oleske odova droma na oven butade. Na, ini e čhaj isi toj odoja, koja mangla pe olako hako te ovol, taj te phiragjol olake dromeja feri so, a eka deja ini vaš o dživdipe, tromalo dživdipe te ovlola, na te ovola, a akava na si ma, a akate na mukle ma. Va. Tumen sar pendžarena o Roma romani situacija, feri so sien sar žurnalista, thaj džanena so ovela ano amaro komuniteti. Pakjana kaj o romane dadalarja, e tra pokonkretno kerava pučipe, soske da jekh fora amen lačhe misalja, numaj mangla bi te dikha eni objektivuni akaja buti, soske amen kera medienca buti, si amen buti ano tereno, thaj dikha o informacije so ovela, statistike o gendija džuvlenge perena vaj uštena ano studiripe, vaš akava sebepi kerava akava pučipe tumenge. Pakjana kaj o romane dadalarja respektinena pere čhajenge hakaja, thaj dena len mestipa, te decizinen pere dživdipasko drom. O lafi, vakergjum sar maj angleder, si vaš o studije, vaj maškarutne škole, soske avla ma čhelale po musaj sim tele para, me kana kergjum buti anlo trin berš, sine ma jekh suro kaj jekha čhaja manglum te registrirava ani maškarutni škola, thaj na sine ma but kontakti terenea. Thaj gndinava sine kaj sa akana amaro kher, sa akana amare familije, sa akana amare pendžardutne manuša kaj si ton misal e amalipaski, kaj si olen jekh maj moderuno dživdipe, thaj maj respektine džuvlenge hakaja, gndinava kaj savore sija eka, gndinava sine. Numaj kana gelum ano jekh familija, lelum kan kaj doja fošna, doja čhajori, na mukljola te nakhol ani maškarutni škola, feri so olako dat nane muklo ni jekhe čhajen, thaj kobar gorinela o funduno skolipe, o jekh hatar ka khuvol da jekh zanateske, vaj da šikoteske, numaj e čhako sine baro, sine ola baro mangipe te nakhel ano maškarutno skolipe, thaj mange sine sa akana jekh katastrofa, kote dživdingjum, kote boringjum pe kaj doja čhaj te registringol, numaj našti restum, feri so e dadesko anglo krisipe vaš piri čhaj, vaj e dadesko namestipe vaš para čhake, sine tov jekh but baro. But šukarno misal dengjan, Fatmir. Akana eni me šaj te dav jekh misal, na lava nikaste, numaj vaš mange vakerava, akava sine vaš o skoluipe. Angledo, šaj te vakerav, angledo 22, trin berša kana me agoringjum maškarutni skola, na sine but kote amaro komuniteti kaj nakhna sine ani skola. Možda sine te gindingjon ano jekh vast. Koba čhaja nakhena ani skola, ano skoluipe. Konkretipa, kana agoringjum me e škola, ini prandisaljum. Ano kher, kote me akana dživdinava, na mukle ma pe buti. Feri so, akaja ka sine kriterij, ta na nakhel e kher. Ka sine familijako mentaliteti, vaj sine ton sposoban te adikaren o kher, thaj na valjani phende te kerol vi e džuvli buti. Va. Numaj, akana la, akana amen studentja buderi. Kota o džuvljano poli vakerava. Kaj isi amen studentja, kaj nakhena ano maškarutni skola, kaj na si odola angledo krisipe. Vaš o čhaja ta na nakhena ani škola, isi burse kaj lena, angleder na sine bursa. Numaj skoluinla tu sine toro dat. Akana isi amen e burse, o čhaja nakhena ano maškarutne skola kola si to akana obligativno. Nakhena ano fakulteti, masteri, isi olen ini, isi amen ini kaj kerena buti. Numaj čhaj mangla pe te ovol paše e familijarune dženenca. Ta na ovel ola odoja ladž, ta na, feri so jekh daj, dat kana pašakarla para čhaja angle, thaj vakerla ola, numaj akana na si odova, na si odoja ladž. Mali pe konsideri pe tute, numaj akaja o terne generacije nane olen odova respekti sa akana kaj sine pe angleder. Sine ladž, sine dar, akana na si odova. Mangla pe te nakhel pe odole dromea, sar dživdinea o familijarune džene te respektinen, thaj te respektinen tu. Akale mangava te phena tuke vaš akava pučipe. Va, akate konkretno, ano akava pučipe phangjola, alo ma gode tele para vi amare svide sa akana organizacije, thaj vaš amare terne, kana ovla, vakergjam vaš o skoluipe. Po. Soske si to obligativno, thaj o dadalarja mukena but ver pere čhajen te phena, vaj o čhaja lena kotor maj buderi. Numaj, kana avela o lafi vaš o aktivitetija, kulturune aktivitetija, vaj o aktivitetija kola si ton vaš jekh džuvli, vaj jekh terni čhaj te ovel maj aktivno ano amalipe. Si but ververune aktivitetija kaj pašarena organizacije, vaj institucije te phenav, vaj o politikune subjektija te phenav, numaj o sako javer e džuvlengo, te phenav kotor leipe, na si bokar baro, thaj si tov jekh sfida, vaš te ovel jekh jekhuno jeri, jekhuno gendo, Kana phena 500, paraš 500, kaj amen sako javer mučina pe, numaj but versija amen ano akala aspektija svide. So inkurainena tumen e terne čhajen? Kote sto problemi maškaro tumaro dikhipe? So mangla be te kera amen sa akana terne, kaj te na oven, te nakhava, te phaga akala barijere, thaj akala svide, thaj te la, te ova ano grupe, te ova sako javer beraber e džuvlencar, te oven ajni gendo lencar, thaj te kera amare aktivitetija ano barvalipe, thaj ano ledejpe e džuvlencar. Va, Fatmir, šaj te vakerav tuke kaj maj angleder sine o džuvlja ine interesime te nakon ane dramaki sekcija, ane folklorno sekcija, mekna sine feriso, ini o dadalarja sine odote phande. Numaj akana, o čhaja na si ton, isi ton interesime vaš e dramaki sekcija, numaj vaš e folklorno sekcija, na si buderi čhaja. Buderi gndinena po skoloipe, gndinena po odova jase namekipe e dadalarengo, thaj na ačhile ni but čhaja. Va. Saren jase gele ano javer thana, thaj na si akabuka čhaja koba šaj te ove odova paraš paraš. O gendo džuvlengo phena kotar romano komuniteti. Numaj si mi mangipe vaš relaksune aktiviteti, akava kulturno aktiviteti si to na mangla te phenel kaj nane to obligativno. Vaš te garave toro identiteti, sakova manuš, sakano Albanija, vaj o Korahaja, o Turkija, on si olen sakana musajutno te len kotor ano pere kulturune, tradicionalne aktivitetija te phena. Kopa amende sto akava pe džanipe, po džuvlja vaj po murša. O, akava amende na si. Amende isi ačhavipe kota o džuvljano poli. Isi ačhavipe. Feriso akana. Demek e džuvli nane patriota, te phena jekh lafi. Ne musaj te ovel. Va. Akava sto so mangava te anav me ola. Obligimo te let, ose tu ta phena, ose me ma čhaja te, akaja ka maškaru te ova. Na si avril kaj avna o čhaja te oven pozitivune vaš akava aktivitetija. Na si men. Na si men, odova sa vakt ka ačhol amaro, kota romano komuniteti te oven ačhavde o džuvle, ta na oven tromale. Dikhela kaj pandar si amen nesave thane mukipja, nesave thane, isi but. Isi to but baro tikno isi to gendo akarengo. Akana javerina hari e tema na kaj e tra maj delikatuni thaj osetivno tema te phena vaš o sebepi kaj amen sakoja versija ma mujsale vi e prandipjencar e džuvlengo ano terne berša. Numaj akala agorutne berša, akava e tra javerisalo te phenav thaj nakhlilo angle ano akava aspekti, kote si amen sar le pargen džuvlja, kaj nakhena ano fakultetija. Numaj, palem phenava, kobar ačhilo mi pandar dola troške, dole purane adetjenge, vaj mentalitetjenge, kaj o džuvlja mangla be te prandingen so porano, vaj sar si ton o gendija, tumen sakana jekh dženo kaj analizinena but berša akaja situacija. O tikno isi to gendo vaš o prandipe. Feriso akana o džuvlja isi ton godžale. Godžale mangava te phenav kaj o rano prandipe anla bilačhipja. Anla našukaripe vaš o sastipe. Resla abortusi, resla o bilačhipja a vaš o trupo. Numaj akana o čhaja džanglardile. Na si odova vakti kaj ano 14, 15 berša prandingjovea. I sine odola kustikja, te manglol e čhaj taj te dengjol o lovot, numaj akana na. Akana javerisali but e atmosfera e akale prandibaski, feriso čhaja dikhena anka o skoluipe, thaj o buti keripe. Akaja ka si to e ekonomikuni situacija, kaj sakova manuš šaj te kerol buti. Odoja ver kerela sine jekh manuš buti, ano poro familijaruno maškar, thaj dži po masek ovla sine. Na sine dajk, a nane ma, a ka ačhova, akana koba pobut džene kera buti, aka boka ini na si men. Akaja ka si to o vakti, kaj o čhaja da korkori džanglardile, vaš o na rano prandipe, kova anla bilačhipe vaš o trupo. Akana isi amen o čhaja godžale, thaj na prandingjona ano terne berša, demek. Gndinena kaj akava si to rezultati ini tumara bukjake kote beršencar sar vakergjum ma mujsalen te ačhakeren, te tiknakeren, te harnikeren akala rano prandipja. Va, akana isi, si amen ini aktivitetja kola lena pe pobuderi o terne džuvlja. Pobuderi o terne murša, pobuderi aktivitetjenca lena pe o terne džuvlja se, i thaj ini kote šuna, thaj siklona diso. Sine amen ini but verune aktivitetja, vašo rano prandipe, so anla thaj kova si to pozitivuno, kova si to negativuno. Džanglardili o romano komuniteti. Phando vaš akale. Save si o resipija andar o berš akana vakerena pederal o džuvljano jeri. Ini soske akaja tema si to i kaja so lepargin mange dre si to jekh e suksesendar. O skolipe, o gendo kaj berilo e skolipasko si to jekh e suksesendar. Numaj, javer resipe si amen demek kana vakera, mužna te phanen e tema vaše violenca ani familija vaj pederal e džuvli. Gandinena kaj maj angleder ovela sine maj but violenca thaj o džuvlja na džanena sine kote odola thana kaj šaj te roven pe vaj te mangen pere hakaja. Vaj o murša na džanena sine kobar si ton bare džuvlenge hakaja, thaj so šaj kerela olenge o krisi e raštra, te sine kaj on pederal olende te tretirinena violenca. Va, violenca isi ano sakova dujto, trito, dešto kher. Isi. Numaj, maj angleder sine ladž. A, ka nikjova romesta, ka trpinav odova, te mučingjol e džuvli, te marola o rom, ka trpinol, na ka muthavol khere. Feri so sine ladž, ini te, a, ka mukljova e romesta. Sine but bari ladž. Numaj akana isi amen tromalo odova dživdipe. Jase tromalo, nasi violenca, isi violenca maškari familija. Numaj nasi odova sar maj angleder. Feri so akana isi amen o thana kote te rova pe. Nasi amen ladž. Feri so na trpingjola gajri. Džanglardile vaš pere hakaja, džanglardile kaj nasi to šukar sogo te phena e violenca, gandinava kaj odoja ladž so lepargen šaj te ovel lači, te sine kaj gandina ano javer aspektija, numa me palem phenava odoja ladž na sine to lači, feri so jekh džuvli sa poro dživdipe našalgja, sada kaj ladžasali te iklol pere kherestar, vaj pere romestar, a trpingja buderi maripja, buderi košipja, thaj sine ola nasvalipe ano psikologikuno mentaliteto, godjako sastipe, thaj vejaka ini kola rezultingja, gandinava ini ano truposko sastipe. Buderi, buderi sine odova angle do kris, sine but. Numaj akana džanglardile. Kobar si tumen informacije kaj o džuvlja te sine olen kaj ka stresujne problemija, vaj familijake problemija, džanena te maren odova vudar kova šaj te saslaren ole, vakera vašo psikologije, o psikologa, si verurutne organizacije kaj pašarena, a eka nesave te phenav orja kaj on tretirinena but šeja phando e godjake sastipa. Si amen amare džuvlja pendžarena, džanena mi kaj si e gendo e džuvljengo vaj, sar i tumare familijake muhabetjendar vaj tumen amalipaske muhabetjendar kaj šaj kerena komenti akava so vakergjum. Va, Fatmir, sine ini buderi, sar te phena, treninge. Kana vakera si ini pandemija, sto jekh e sebepjendar kaj e manušeske kergja stres. Va, e pandemija sine odova i do kova na sine pendžardo. Kergja amen but te ova stresune. Na, sar te phena, o daj, e dad, mangla pe sine te pašakarel e čhaja. Jase e čhave, ta na ovel dži po odova stresuno komplikacija. Ta na oven buderi, feri so ekonomska situacija anla dži po odova suro, kaj te ove stresuni. Te nasvaljove. Akana na džangjen pe angleder, a pritisako, a o viro, akana savore tikni fošna isi o te stresuni. Numa sine amen ini buderi treningja phando vaš akaja tema, kote ini vakerde poro misal, kote ini tromalo vakerde phando akaleja. Džanena kote te roven pe, džanena veke so te keren. So te mangen, so te keren. Sar te alosaren pere problemi, te phena ani vakti. Akana sijam paše pe agor emisijako. Kola mangla pe te oven o avikipaske umala thaj prioritetija vašo dživljengo jeri, feri so ini soske 8 marti, sakana jekh festuipasko dive dikhlola kaj si but deri problemija kaj si olen o džuvlja. Sar mislinena tumen, sar gndinena tumen kaj akava berš, soske pandar si ama pe starto e beršesko, te phena o trito čhon, numaj pandar mangla pe te kera hulumtacije thaj ververutne ledeipja vaš te gatisera nesave prioritetja, vaš te avokingjon ano šukaripe e situacijako vaj e socijalune politikengo vaš o džuvljano jeri. Kola mangla pe te oven avokipaske prioritetja vaš o džuvlja? Gndinena tumen duj trin teme thaj palo dova amen šaj ano aver emisije vaj ano amare lafipja, organizacijake te phena vaj ini aver organizacijenca šaj te kera thaj te buvljakara akala teme. Kola gndinena kaj si o teme vaš o džuvljano jeri? Pa va, so poboderi te oven o terne džuvlja, aktivune. Aktivune. Te oven misafiri, te oven tromale ano studio, te oven aktivune ini ano televizija, soske na. Te len pe aktivitetenca, te ovel olen prioriteti ini romano komuniteti. Analizipe e violencako ano familije vaj ververutne kaj ka šeja kaj mangla pe te džana, thaj te merina e fora o impulsi e amalipasko thaj e thanesko, vaš odova gndinena kaj mangla pe te čhiva vast, soske džanindoj kaj si amen ani pandemijaki situacija, thaj o murša te phena ačhile khere, nane ton po bukja, thaj šaj te bajrol akava gendo e violencako. E violenca sa vakti sine prezentjuni. Numaj, kana jekh džuvli, koja si toj skoluimi, thaj e skola na kerela tu insani. Ba. Edukipe kerela tu insani. Numaj, mangla pe te dikhlol kaj jekh džuvli, koja prandingjola, te lol jekhe murše kova si to sikavno. Vaš olako dživdipe. Te ovol skoluimo, te ovol pozitivuna energija, te pašakarol pere fošne, te pašakarol para romna. Thaj jekh murš kova lela e džuvlja, kola i toj skoluimi, te mekhel ola ini ano buti keripe. Numaj na te del lafi, dži na lel ola, ka mukha tu pi buti, ka ovel prezentuni pi buti, numaj ka na lel ola akava sa te lola. Na si o prioriteti vaš e džuvli. Vaš džuvli, okej. Vakergjen ini maj angleder, soske kateke si ma pučipja kote, amen maj angleder, maj angleder, amen maj angleder već ani emisija vakergjam akala thaj na gndinava kaj si mahatno te na havo pale, soske amen lepargjam ko bastono inkuadrimi o džuvlja ano organizacije, politikune subjekte thaj bukjake thana. Akana siem pe agor, savo mesaži si tumen vaš o džuvlja, thaj o terne čhaja lejnindoj pe dikhipe adisuni tema, thaj festa ini soske maj angleder dengen već o mesaži, numaj agorutno jekh alav, jekh moto koleja amen šaj bi TV o dive te festuina kale motoa thaj te bičhala bi TV e džuvlenge kao jekh moto, kotar jekh ikona e žurnalizmoski, thaj e džuvlja, koja sako javer arakli, garavdi, borindibe vaš o džuvljano jeri. Ano poro komuniteti. Mangava sa e džuvlenge, baktakarava 8-to aprilo, te kamlon, ta te oven kamle ano poro maškar. Akava isi to moro mesaž. Oven saste. Ov sasto ini tu, Fatmir, kaj ulagjan akaja data, kaj te respektinde mande sar jekh džuvli. Sasavipeja sako javer, pakjava kaj ka kera eka. Ov sasto. Kamle thaj respektune šunavne, amen aljam pe agor amare emisijako, koja si toj pana jekh ver te anav tumenge pi godi, koja si toj suportuimi thaj pi godendi kotar e Amerikaki ambasada thaj akhardi e anaveja Youth Deficit and Benefits from the Roma, Ashkali and Egyptian Communities. Adisuni tema amen tretiringja avokacija thaj lobipe vaš o džuvljengo jeri, kote mancar ani misafiri ano studio sine e Rajna Vera Galjuši Pačaku, ikona e suksesune džuvljengi ani Prizrenoski komuna thaj maj buhle. Pe šunipe.